الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Toi yar agor dorosor mazé Harut adde Marutor kissá guzori giyé goi. Toi aziyar doros ibár mazé hotá yiánoré keliyar gorón moksód Harut adde Marutor wakiya ziyán bas mufassirin ókkole boyan goijjé, híyan ki sóhi náki golot? Yiánor sombonde ulama ókkolor dui forik. Ek forike hoódde kissá yián sórtapa mouzu, yáni matá lóti théng foijjonto guñça mouzu banaiya. Yohúdi ókkolor hoóde yián mon górat kissá. Hítarar kitabottún hoóde yiánoré hoóde nokol gorá giyé. Hozorate muhaddisin ókkole kissá yiánoré rewayotor etebare gair mutobor en hoiyé. Hozorate mutakallimin ókkole kissá yiánoré boi etebare derayot, yáni maánar etebare yiánoré gair mutobor en hoiyé. Kazi Aiyaz, Imam Razi rahmatullah alai, ítara kissá yiánoré bicí cíddotor sañte inkar goijjé. Kellán hoilé kissá yián usule dinor hélaf. Wojá boyan gorédde ek lomboror wojá óilde, foóila hotá óilde fírista hodin masum. Hítarattún guná sader óiye hoódde híyan tarár ismotor hélaf. Hé hísafe kissá yián golot. Dusára wojá óilde, zettót mazé hítara azabor mazé gereftar ói giyé goi. Toi hítarattú furusot hoçé asé, taráttu cómo hoçé asé, maincóre jadu cíkaibolla. Kissár mazé en aiccé dé, tará, taráre síyol loiyaré uñít gorí bañdí aijjé, tolottú ondóra diyé, héçe yó honó manúic zailé taráre cíkai dé neng hoódde. Niz taalim adde taallumolla ektelat corot. Toi ítara zehón koidor hálotor mazé asé, taalim adde taallumolla bóli ektelat yían faa nozar. Tesára ekkán wojá boyan gorédde, uggúa fahéca ar bodkar maiyafuaye dúka goríyoré Ismé Azom cíkiyoré asmanor mazé uiththé goi hoódde hotá yián sórasór gair maakul, akóle kobul nogoré dé hotá. Kellán hoilé asmae ilahí ziín asé, íinolla tokowa adde taharot pakizogir corto. Sair lomboror mazé wojá boyan gorédde, mosók mani surot bodoli felon, yáni tobdile surot ziyán asé yían sáñzalla bóli óde. Sáñzalla bóli tahákir adde ehánot zoruri. Honóggua maincóre sáñza dedde óile íbaré hékarot goríbolla ehánotalla dedde. Asmanor mazé foóñsiyóre sétara bononor mazé honó sáñza noó. Ar híyan honó híballa ehánot adde tahákir noó. Fañs lomboror wojá boyan gorédde, Zuhura zibá asé híba uggúa mocohúr tara, zibáre Allah pak tobaraka wa taalaye cúruttu lóti foida goijjé. E kissá yiánottún malum ódde maiyafua ibár surot bodoliyoré Zuhura sétara banai diya giya hoddúa. Híyanor motolob yián óiye dé ki sétara ibá yar baade wujudor mazé aiccé dé, yar age moujud no accíl. Hálake tara ibá tó yar age lóti moujud accíl. Héndilla hotá yián bilkúl gair maakul hotá noó. E fañssán wojá iínor benaroré bas ulama ókkole de asé, bas ulama ókkole Harut adde Marutor kissá yiánoré bilkúl inkar gorí félaiye. Lekin Allama Jalaluddin Suyuti ar Mulla Ali Qari rahmatullah alaihi tará formadde, e Harut adde Marutor sombonde morfu rewayat ókkol ar asare sahaba ókkol asanide sóhihar sáñte, yáni sóhi sóhi sonodor sáñte eto beci aiccé dé, ziínoré inkar gorónnan mumkin nái. Híinottún buzá zadde kissá yián beasól noó, kissá yián agagujja sára noó. Hétolla kissá yiánor sóhi adde ademe sóhir sombonde toi towakkuf gorón, sókut ektiyar gorón yián bála. Ze mufassirin ókkole kissá yiánoré zikir goijjé, hítararoré tán tocni gorón, yián de asé sórasór adabor hélaf. Hozorot Cáh Abdul Aziz Dehlowi rahmatullah alai íbaye formadde, kissá yiánor sombonde edún rewayet ókkol aiccé de, toi zodi talac goríyore zodi tamam rewayet híinore zodi joma gorá za de óile, toi beggúlun milaile hódde tawaturor mazé hóde foóñsi zagói. Zodiyó wakiyar kúsusiyator mazé ektelaf óileyo, toi kintu beggún milonor zoriya hódde tawaturor mazé foóñsi zagói. Hódde tawaturor mazé foóñsce de héndilla ekkán cizore inkar gorónnan muckil. Enferadi touror zodiyó kessú kessú rewayot sonodor hísafe zoif óileyo, lekin zoif rewayot ókkolor tawatur ziyán asé híyan, toi hoggúa miliyóre zasé mani, ó sóhi mazé zaiyóre foóñse goi. Hétolla Cáh Abdul Aziz rahmatullah alaihi íbaye formadde, inkar gorónor zagar mazé honókkan bála touji niyalonnan behétor óibo, taake usule dinor mukálefot baki no fán. Touji hín íbaye boyan gorédde, ek lombóror touji óilde fírista ókkolor azmot otókkun foijjonto asé, zetókkun foijjonto fírista nizor asóli hálotor mazé, asóli hákikotor mazé táke. Zettór mazé hítara bútore honó hékmot adde, honó moslahátor benarore, cáhawot adde, gozobor kaifiyot zodi foida gorí diya giyé de óile, hítara háles fírista no táke. Háles fírista no táke de óile, taráttu guná óiye de óile, tarár ismotor hélaf no óibo. Dui lombóror touji boyan gorédde, azab adde gereftarir hálotor mazé jadugurir talimore jari rakón yián, mohálor hotá dure rakón yián dure dóno. Ói no fare hóde hotá híyan, hotá híyan félai dó ebbe. Híyan ebbe, híyan to duror hotá yián hóde híyan uddá no. Hóde ziyól hánar mazé tágiyóre efada de estefada gorí no fare néki? Uggúa házeqe tobib, uggúa mahér dhaktor, zodi híbar húc adde akól zodi sóhi salamot dóile, biyaramor hálotor mazé dhaktori elómor talim di no fare néki? Zahér hotá fírista ókkolor kuwóte ziyán edaraki asé, insánor kuwóte edarakiyattún aró bicí akmol adde atom, bicí akmol adde atom, bicí barik. Azab adde gereftarir hálot ítarallá buli talimottún mane no bone. Hás gorí zobke gaibottú zodi híyanor zodi modot mile dóile. Kellán hoilé asmanottún talim híyanollá buli tarare utara giyé. Zob zendilla niki Kotada roziyallahu taala anhuttu morwi asé, hár bosór hítarar hañsé uggúa cóitan za, cóitan íba zaiyóre taza jadu cíkiyóre aiyé, jadu hín maincóre fila. Ze manúiccúattu honókkan elómor zodi molaka adde estedad táke dóile, manúic íbaye biyaram adde lacarir hálotor mazé yó elóm híyanor hóde talim di fare. Tesara ekkán touji gorédde hondilla. To maiyafua híba zodiyó bodkar óileyó, lekin maiyafua híbar moksód óilde kurbó ilahíre hásel gorón. Nizor húson jamalore ismó azom malum goríbar zoriya banaiyé. Híbar bútore hórabi ze kessú asé hín zoriya adde wosílar mazé accíl de, asól moksódor mazé honó hórabi nái. Bála niyotor borkote maiyafua íba hóde ki óiye, kamiyab óiye. Cót ekkán touji boyan gorédde, zendilla emtahánor goros loi fíristare insánor cokól banaire asmanottún zominor mazé utara giyé, héndilla uggúa tarar ruh, uggúa hásin jomil maiyafuaindor cokólor mazé Harut adde Marutor ismotor de asé emtahán lobolla buli nomudar óiye, zahér óiye. Ar emtahán ói zonor baade asóli surotor ikká hóde louthi giyé goi. Yáni surote bocoriyattún surote koukobiyar ikká hóde wafes ói giyé goi. Zendilla jinnat ókkol muktalif cokólor mazé zahér ó, yar baade nizor asóli surotor ikká louthi zagói. Eçé yó héndilla ari. Hétolla ze rewayator mazé maiyafua híba zuhur asé tarar surotor mazé cokól bodoli giyé goi hó zikir aiccé, híbar motolob óilde yián maiyafua híbar ruhur taalluk zuhur ar ruhur sáñte gorí diya giyé. Yián motolob no, tara ibá agottú loti moujud no accíl, ehón maiyafua ibár cokól bodoliyóre ujudor mazé aiccé dé en no. Fañs lombóror touji boyan gorédde surote koukobiya, yáni tarar surot zeddúr córafot adde azmot óibo goi, lekin surote insaniyar etebare bohút hákir adde zolil. Insánor surotor muúntun hom. Zendilla niki Allah taala formaiye, لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Húlasa kalam óilde, baás ulama ókkole kissá yiánoré usule din adde kawaide córiyator hélaf buzíleyó, buzíyoré híanoré gair mutobor en hoileyó, ar baás ulama ókkole e kissá yián de asé kosorote turuk adde, yáni bicí torika loiyaré, ar kosorote asanidor benaroré, bicí bicí sonod ókkolor benaroré, kissá yiánoré bilkúl inkar gorónnan munaseb no buzí, 20wa sonodottún ar bec kissá yián bóle morwi óide asé. Kissá yián rewayet óide 20wa sonodottún ar bec asé. 20wa sonodottún ar bec kissá yián rewayet óiyaré anon híane e hotáganor hóbor dedde, kissá yiánor asól zorur asé, bilkúl beasól no. Muktalif rewayat ókkol milailé, ziín de asé mani bone, itará hoódde ki, zará de asé mani asól asé en hoór, muktalif rewayat ókkol beggún milonor zoriya kessú kodor de asé yiánor mazé kuwot aigiyé goi, taakot aigiyé goi. Toi muhaddisin ókkolor nozdik rewayator darmodar, rewayator darmodar turuk adde asanidor uore, yáni hádis íba hon torika loi aiccé, hon sonod loi aiccé, híinor uore. Zodiyó turuk adde ar asanidin zodi zoif ódde óileyó, hoggúa zoif milonor zoriya eggunna kuwot aái zagói. Hétolla ze zoif hádis mutaaddod torika loiyaré morwi óiye, muhaddisin ókkolor estelar mazé íbaré hasan legai rehí héen hoó. Hétolla honó zoif rewayotor kosorote turuk adde kosorote asanidor zoriya ek lokto híbaré bilkúl hótom gorí felon, híbattún nozor firai felon, yián munaseb no. Yián ki zoruri niki ze cis onor nozdik hélafe derayot, híyan dusra alemor nozdikó hélafe derayot óibo hén niki? Uggúa hádis onottú zoif óiddé lager híba duniyar alem beggúnottú zoif hén niki? Hén to honó no. Uggúa hádis onottú zoif óiddé lager, ar uggúa alemottún hádis íba sóihi, éno to ói fare. Allah formai, "وفوق كل ذي علم عليم", hár zanoiyarottú zanoiya asé, "وفوق كل ذي فهم فهيم", hár buzóiyarottú buzóiya asé. Hétolla tuñí no buzó bóli, tuáñr nozdik íba zoif bóli, ar zonor nozdik íba zoif, en hoói no faribá. Tuñí hoódde iín Israili rewayot. Israili rewayot óile keén? Hádisor mazé no aiyé niki, "حدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج". Tuáñra Boni Israil ókkolottún hádis nokol goró, yián ma honó osubida nái. Kintu Boni Israil ókkolor hár keñsa fanaré loi no fare héen diri. Añár motolob yián no de ki kissá yián kot'an bilkúl 100 fisod sóhi éno no. Éno no de ki 100 fisod golot éno no. Bolke, 10-20yottún aró zehón sonod loiyaré kissá yián rewayot óiyaré aiccé, kissá yiánoré direct inkar gorí don híyan munaseb no. E tamam hotá ziín onorá muúntu zikir goijjí ín beggún Maariful Kuran Moulana Idris Kandolwir íbar mazé nokol goijjé. Allah pake añára beggúnoré buzíyaré amol goríbolla toufik enayet formok.